Bantfu lophila nabo ubathi ngetento tabo, kanjalo naNkulunkulu simati ngesento sinye nje sato letinkhulu kutsi uNkulunkulu uyephana. Ngiko livi leNkosi lithi watsandza live waze wanikela, waze walipha indvodzana yakhe. Makukhona intfo na Jesu layikhulumile ngababe kutsi babe uyephana, ngiko watsi celani nitawuphiwa. Angikwati wena umati kanjani uNkulunkulu, kepha nami ngingafakazela kutsi uNkulunkulu lokunye lengimati ngako kutsi uyephana. Nasi kwasakavuka udle asisithole encwadzini yaSamuel yokucala sahluko 15 sifundza livesi laka 26. Kodwa Samuel wamphendvula wathi, ngingeke ngicandzeke nawe, ulilahlile livi lasimakatse, nasimakatse sewukucitsile ekutseni ube yinkosi etikwesive sema-Israyeli. Inkosi Sawule walahla livi laNkulunkulu. Bukhosi benkosi Sawule siyabona kutsi bebungakagcinwa kutsi ukwati kuncoba timbi. Bukhosi baSawule bebungakagcinwa kutsi utsandva bantfu, bayamlalela bantfu. Kepha bukhosi baSawule bebugcinwe kutsi ulalela uNkulunkulu. Uma ngabe ngingabekisa ngekuthi uchashiwe bese umphathi ukunika 50,000 uthamba uyomgcina ebhange, usuke wena uthathe le mali uyoyibeka endlini kakho, bese umphathi uyeva kuthi wena uthethe imali yakhe wayoyibeka endlini yakho, noma likhono lekusebenta unalo, umphathi mase akucosha ngeke ugcinwe likhono lakho emsebentini. Noma bantfu bangakutsandza kepha ngeke kuthandwa bantfu kukugcine kulowo msebenti. Masakucitsile umphathi kude lokungakusinzisa, ngoba kusho ukuthi umsebenti wakho ugcinwa kuthi uyalalela, hayi kuthi uyatsandva bantfu, awugcinwa kuthi unelikhono. Ake sengibude nje, uma ubuka limuva lakho, yini longayisho ngawe ekulaleleni uNkulunkulu? Ake ngibekise ngento lencane lesivama kuba nayo futhi kakhulu, imali. uNkulunkulu akhulume kuwe njengaloku akhuluma athi, uyabona le mali le, uyakubona lokhu, kuthathe unikele ngako, kuthathe unike mine uNkulunkulu wakho. Wena usuke uthathe lo mnikelo, uthathe letishumi wakhe ngato indlu yakho yakanokusho, noma uthenge imodolo. Bantfu batakuhalalisela bathi wow, mababona indlu yakho, babona imoto yakho. Kepha uNkulunkulu yena ngaleso sikhathi utawube akucitsile njengaloku acitha Sawula. Bantfu bangakuhalalisela ngisho uNkulunkulu angakuhalaliseli. Kuhle kubuka kuthi usaphila angifane ngigcinwe kulalela livi laNkulunkulu kunekugcinwa kujatshulelwa bantfu. Angifane ngigcine livi laNkulunkulu ngoba ngalahla livi laNkulunkulu, naNkulunkulu kude langangisita ngako. Sawule wagcina ayeta ngomeni ngoba walahla livi laNkulunkulu, ngisho tangoma azange takhona kumsita kumgcina ngesikhathi uNkulunkulu sekamcitsile. Angisho sihlobo sami, kulalela kungcono kunekubongwa bantfu.
Kulalela kungcono kunetintfo letitawubukeka tikwente utsandzeke kubantfu. Mlalele uNkulunkulu kunekulalela bantfu. Amen.